¿Qué tal amigos? Bienvenidos a otro video en mi canal. En este caso la parte 2, en la que estamos intentando ver cuánto podemos mejorar el sonido de este micrófono de la cam web, que ya deben estar escuchando ustedes. Tiene terrible soplido de fondo, pueden escucharlo. Primero porque le subí la ganancia mucho, no sé si escuchan, está la ventana abierta a menos de 1 metro. No sé si se escuchan los pájaros cantar, un perrito ladrar y el soplido de fondo. En el video anterior había comentado había hablado de lo que le había hecho, que había puesto una caja y imitando las pantallas de microfoneo, ¿no? Que son para limitar el sonido que le llega por el costado e intentar concentrar más el sonido. En este caso, ¿estará escuchando el perro ladrar? Fue ponerme a hacer video para que empiece a ladrar, es increíble. Y lo que iba a hacer ahora era nuevamente, no sé si lo puedo hacer mientras hago el video, trabajar sobre las opciones de sonido, configuración de sonido. A ver si aparece ahí, acostado. Tenemos que ir al panel de control de sonido. Ahí me voy a poner los auriculares, los Sony de casco cerrado que tengo. Voy a ver si puedo activar, grabar, micrófono, entro. Ahí vemos cómo se veía el búmetro, cómo está marcando que entra señal. En el video anterior fue claramente notable que aumentó mucho el soplido de fondo, el ruido de fondo ese. Y, qué bacana, acá el búmetro ahora no lo veo, del OBS. Lo mostré acá, ahora lo volví a la segunda pantalla y no aparece. Ok. Lo que puedo hacer yo es ir al micrófono, grabar, propiedades, puedo decirle escuchar. Entonces puedo escuchar terrible, sale como la voz con un choru. ¿Por qué? Por la latencia. Yo estoy escuchando lo que hablo y lo que tarda un poquito más en llegar, es muy poco, muy poco. Será calculo hacia ojo, unos milisegundos o menos. No, unos milisegundos seguro. El sonido de fondo, la única forma que se me ocurre es ver niveles. Si bajo, ahí está como estaba ayer. Se bajó solo, tiene como un incluso si está tan alta esta ganancia que tiene este ajuste de nivel, satura un poco. Satura es que van a escuchar en general al final de cada palabra como que el sonido se rompe, suena mal. Podríamos bajarlo un poquito más, ver, pero el sonido de fondo de este micrófono no mejora para nada. A ver qué pasa si lo desenchufo. Si lo desenchufo y se... Bien, luego les mostré, al desenchufarlo desapareció el soplido. Quiere decir que es un tema específicamente de este micrófono.
del micrófono de esta cámara web. No creo que lo pueda solucionar, más que, por ejemplo, cuando tengo un video, les voy a mostrar ya hecho con este soplido. Ahí abrimos el editor. Recibí muchos comentarios que no gustó la música de fondo. He querido dar otra dimensión al video. Muy bueno el comentario que ponga música en los momentos que no hablo. Igual, bueno, esto también tiene que ver porque quiero mejorar el sonido. El hecho de escucharse mientras hablas también hace que hables un poco mejor, como un monitoreo. Lo que pasa es que tiene latencia, se está retrasado. Bueno, espero sus comentarios de este video, que fue un lío el tema de la línea seccional que va de acá hasta bastantes metros más atrás, como 40 metros. Y encontré en este sector un cable que habían cambiado, se había quemado, pero como que estaba lastimado, porque sí, había empalmes en varias bocas, en una, dos, en dos bocas había. Si se quema por exceso de consumo, primero se queman los empalmes, no el cable en el medio, hacer que esté marcado por un tirón, como me parece que pasó acá. Bueno, dejando de lado esto, les decía, a ver, yo lo que tengo que hacer es abrir uno nuevo, traer el video este, cualquiera que tuviese el sonido con este micrófono. Me estoy dando cuenta que necesitaría una tercera pantalla. Yo quise hacer andar, no sé si hice el video, una VGA chiquita que tengo acá al costado para la computadora de pruebas. Y si bien tenía libre, porque tengo HDMI, video digital y VGA, nunca pude hacer andar VGA. Bueno, ustedes van a escuchar ahora el soplido de este micrófono, cual lo voy a tener que desactivar. Tengo que ir al panel de control y el micrófono lo tenemos que desactivar. Entonces, lo que les voy a mostrar sin sonido es como, sin sonido justamente para que no se escuche el soplido de lo que estoy hablando ahora, lo voy a desactivar y mostrarle sin micrófono cómo mejora el sonido del otro video. Vamos a ver si sale. Lo deshabilito, después veo si lo puedo habilitar y vamos al Sony Vegas. Hola amigos, bienvenidos a otro video de mi canal. Últimamente estuve subiendo menos videos, pero más completos. Tal vez, bueno, ahora estaba haciendo la edición de uno que está por acá, que es anterior.
canal. Claro, eso. Hola amigos, bienvenidos a otro video en mi canal. Últimamente estuve subiendo menos videos, pero más completos. Tal vez, bueno, ahora estaba haciendo la edición de uno que está por acá, por acá, por acá, que es anterior al último que... Hola amigos, bienvenidos a otro video en mi canal. Últimamente estuve subiendo menos videos, pero más completos. Tal vez, bueno, ahora estaba haciendo la edición de uno que está por acá, por acá, por acá, que es anterior al último que... Hola amigos, bienvenidos a otro video en mi canal. Último que... Hola amigos, bienvenidos a otro video en mi canal. Últimamente estuve subiendo menos videos. Por acá. Tal vez, bueno, ahora estaba haciendo la edición de... Hola amigos, bienvenidos a otro video en mi canal. Últimamente estuve subiendo menos videos, pero más completos. Tal vez, bueno, ahora estaba haciendo por acá, por acá, por acá, anterior al último que... Hola amigos, bienvenidos a otro video en mi canal. Últimamente estuve subiendo menos videos, pero más completos. Tal vez, bueno, ahora estaba haciendo la edición de uno que está por acá, por acá, por acá, anterior al último que... Hola amigos, bienvenidos a otro video en mi canal. Últimamente estuve subiendo menos videos, pero más completos. Tal vez, bueno, ahora estaba haciendo la edición de uno que está por acá, por acá, por acá, anterior al último que... Hola amigos, bienvenidos a otro video en mi canal. Últimamente estuve subiendo menos videos, pero más completos. Tal vez, bueno, ahora estaba haciendo la edición de uno que está por acá, por acá, por acá, que es anterior al último que... Hola amigos, bienvenidos a otro video en mi canal.
Últimamente estuve subiendo menos videos, pero más completos. Tal vez, bueno, ahora estaba haciendo la edición de uno que está por acá, por acá, por acá, que es anterior al último que subí. Ya se los muestro, que es el diferencial que se desengancha a golpearlo suavemente, sin carga, incluso sin tensión. Creo que quedó claro eso. Ahora estaba subiendo el video que es anterior, porque este diferencial llegaba solamente fase, no neutro, y el video anterior es encontrando la falla. Un pH bastante complicado. También subí uno que me sorprende, que lo tenía hace casi 10 años y tuvo en 2 días las mismas visitas. Uno de cómo mejorar la imagen de un video. Si bien no digo qué programas uso, usé en parte el Sony Vegas y otro que ni me acuerdo el nombre, que te pasaba pero a Full HD, menos resolución, traspola, en realidad es como un engaño que hace el programa. Pero eso después me di cuenta que con el tiempo lo podías hacer con el mismo Sony Vegas. O sea que casi todo lo podés hacer con el editor, aunque hay programas. Hola amigos, bienvenidos a otro video de mi canal. Últimamente estuve subiendo menos videos, pero más completos. Tal vez, bueno. Hola amigos, bienvenidos a otro video de mi canal. Últimamente estuve subiendo menos videos, pero hola, hola. Bueno, no sé si habrá grabado bien. Si no grabó bien no lo voy a poder usar. Bueno, vimos las cosas que hice en el Vegas. Lo que estuve haciendo. Básicamente en edición, o sea, no logré con este programa, tal vez tenga algo para mejorar el sonido, algún plugin, o sea, algo que pueda hacer que suene mejor la cámara web en directo. Pasa que lo mejor es tomar el sonido lo mejor posible, porque si ya tiene problemas de entrada, después cuesta mucho arreglarlo. Es mejor usar un micrófono. Por un lado, el tema de concentrar el sonido había mejorado bastante. Lo que no mejoraba es si levantaba la ganancia. No le encontré otras opciones y no me puse a ver si hay un programa que lo haga en directo, o sea, mientras estoy grabando. Por ahí hay, no digo que no haya, seguramente hay. Pero bueno, estuvimos viendo cómo le aplicamos unos efectos de pista, este ecualizador, compresor que no terminó casi haciendo nada, y la puerta de ruido que quedaba más mal que bien, porque sentías ir y venir todo el tiempo el soplido. Con este video lo que quería era mostrarles, una cosa es el lugar como graba, en este caso que hice la caja, que mejoró bastante. Otra cosa es el micrófono, otra cosa es la computadora, la placa de audio, cómo identificamos de dónde venía el soplido ese. Bueno, y de paso probar si pude en directo hacer algo de esto, desconectar el sonido, mostrar, vamos a ver cómo quedó. Y después mi idea es seguir con otros micrófonos que tengo. El micrófono este lo voy a cambiar, ya no voy a luchar más. Por ahí hay un video intermedio, si hay algún software en tiempo real que te mejore el sonido. Debe haberlo, tengo que buscar. Tampoco tiene sentido estar usando una cámara de 2 mangos y usar un programa re avanzado.
Así que gracias por ver el video. Como siempre les digo, comenten, suscríbanse y nos vemos en el próximo.